Bienvenue chez nous. Dans le 10e arrondissement de Paris, c'est là où on a commencé à vivre avec ces gars. Dans leur ancienne colocation, Johan et ses deux acolytes. Et vous savez ça, Flo, Jérôme, montent leur projet. Et voilà, bienvenue chez nous, à Plaza. Ces trois-là, goguettent en solo avant de se rencontrer pendant un casting. D'abord, ils accordent leur voix sur des reprises. Après un passage dans une émission de télévision, les trois amis goûtent à leur toute nouvelle notoriété. Mais ces morceaux, ils les ont d'abord joués dans le métro et dans les bars. Le parcours d'Arcadiane va se poursuivre avec les festivals, puis une grande tournée dans toute la France. En petite image que des millions de fans attendaient, Disney et Lucasfilm viennent de dévoiler la première bande-annonce du prochain Star Wars. Le 8e volet de la saga sera semble-t-il plus sombre que les précédents, si vous l'avez jugé. La sortie du film Les Derniers Jedi est prévue pour le 13 décembre. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi. J'aurai le plaisir de vous retrouver demain sur le 10h45, le 19h45. Tout de suite, la météo, faire le ménage, et puis ça y est, avec le premier épisode ce soir de la 14e saison, un épisode inédit au cours duquel nous allons découvrir les nouveaux visages de la série. Très bonne soirée. Regardez la météo avec Dans mon deck, j'ai deux légendaires. bonsoir à tous. On part à Lille et constater des nuits avec ce que dans le bassin du jardin des géants. Quelques éclaircies sont parvenues à se profiler, mais cela n'a pas suffi à remplir les terrasses, d'autant que les températures oscillent entre 7 degrés de minimal et 14 degrés au meilleur de la journée. Des valeurs de saison, ni plus ni moins, et demain on gardera ce ciel nuageux et au milieu du fond de la pluie. La côte a une dépression centrée sur les côtes. Autour d'elle s'enroule une perturbation et cette dernière glissera en bord de Manche la nuit prochaine. Donc on débutera ce week-end de Pâques pas mal de grisailles, avec un réveil très nuageux de la Bretagne au Hauts-de-France. Mon Zappy n'a pas frappé. À l'avant, la journée commencera également sous la grisaille, sauf vers le pourtour méditerranéen, qui profitera quant à lui d'un ciel bien dégagé, mais cette matinée lumineuse se fera au C'est chiant parce qu'il faut tout pour détruire le Zappy. Un papa. Oui, c'est normal. Contre le... T'as vu? Oh putain. On va aller chercher mon chargeur en haut. Ouais. Côté ciel, la perturbation a progressé doucement vers le sud, mais elle sera affaiblie par un anticyclone qui se positionnera au large de la Bretagne. Donc il n'y a que de sa partie est que les cas de pluie se manifesteront entre l'Île-de-France, les frontières du Nord, la campagne C'est chiant quand ils font ça. Bourgogne et la Franche-Comté. Ouais, ils frappent tout le temps le Zappy adversaire. Les chefs principalement dans le sud-est et en Corse, le soleil sera généreux. Le vent aussi sera généreux, les strates extramontales vont se renforcer pour atteindre. Ça fait déjà 1 minute et il n'y a aucune tour détruite. Le week-end va se poursuivre sous la grisaille pour beaucoup d'entre nous. Le sud nous sera au soleil, mais le vent gâchera un petit peu les séances de bronzette et les Blah. Il a laissé frapper mon Zappy.
Quoi? Je gagne. Oh, coffre géant. Ah, je vais pouvoir faire un pack opening sur ma chaîne. Je le mets direct à charger, à débloquer là. Regarde, quand je te dis que j'avais gagné 25. Avec les étoiles. Ouais. J'ai fait quoi? Je sais plus ce que j'ai fait, mais en fait, j'avais participé à 3 défis exclusifs. Donc c'est genre les défis créés, genre Valkyrie, voleuse et tout. Là c'est épique.